Пирӗн республика чукун ҫул техникине тӑвакансен пӗрлешӗвӗ коммерциллӗ мар партнерлӑхӑн регионти тӑххӑрмӗш конференцине кӗтсе илме хатӗрленет. Чӑваш Ен икӗ кунлӑх отрасле аталантармалли ыйтусене сӳтсе явмалли лапам пулса тӑрать. Конференци ӗҫне федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ элчисем, партнерлӑха кӗрекен Раҫҫейпе унӑн тулашӗнчи предприятисенчи ертӳҫӗсем хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем чукун ҫул валли кирлӗ продукци производствипе, ҫав шутра инноваци технологисемпе усӑ курса ӑсталанисемпе те паллашӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑнасем республикӑн пысӑк промышленноҫ предприятисенче пулса курӗҫ.